Čuj, tako to nećeš izvesti. Nije ti ovo dostava, znaš. Sad ću ti objasniti. Osloni se na kočnicu, savi se u koljenima i onda se odgurni u zrak s obje noge. Gledaj ovako. I? Ajde, pokaži mi. Dobro. Zaista ti puno hvala, Snobe. Molim, dostavljačice. Pa nisam bez razloga kralj rolanja. Naravno, zaboravila sam. Ne pričaš o ničem drugom. Gle, sad mi treba prostora, kužiš, moram vježbati sama. I uskratit ćeš si čast biti u mom društvu. Ne, znaš, za mene to nije društvo, više je kao mučenje. Ne bi rekao. Sretnem te gdje god se pojavim. Nije istina. Osim toga ja sam vježbala, a ti uvijek dođeš brbljati. Pa dobro, zahvaljujući tome izvela si korak koji te mučio, ne? Možda ti mogu pomoći ovdje na treninzima. Mogu biti tvoj osobni trener. Da, može, aha. Gle, imam prijedlog. Večeras se možemo naći, počastim te smutijem i pričamo o tvom treningu, što kažeš? Nemoguće je odbiti takvu ponudu. Da, tvoja cura će biti ljuta. O čemu pričate?